Mi gente, muy buenos días, así amanecemos. Son las 6:30 de la mañana. Nos vamos de pesca, ya estamos alistando todo. Aquí está el bolsito, los bolsos. Y esta es la carnada que vamos a utilizar hoy. Camarones. Nos vamos con unos camaroncitos. Por aquí el gatico que nunca puede hacer falta siempre.